دما خوش ببینرین هیجان ایرو یکی گلانه روژا ججنا کارکران یا جهانی کو لسروی آسیجیم دست بکیم روژا یکی گلانه لهمو کتکارن لحریم و لجهانی پیروز دیگن او دبیجن یکی گلانه جدناف دو چالکین و جدناف ده بویر او گشتن هری سرکم همین سر استا هریم او همجین سر استا جهانی رودانه امیجواره پیشکش بکن لواکه هرتم دست بکیم چند سر موجه لکردستان و دروی ولاد سر استا جهانی یکی گلانه روژا کارکران یا جهانی بشاهی و میتینگان خاطر پیروز کردن. آسیش راگاند کل رقای شانه کچتیان کو وکه خطر ترین یا لناوا باشاره رقای خاطیه گرتن. گریلین آزادی کردستانی لحریم متینای ده چالاکیه که سرده گرتن ده 13 لشکرین داگرکری دولت ترکیه جزا کردن. اندامی کنسری و براکجه مصطفی قراسو دازانین پشتی میته درباره خواپشاندانین جبوانی راپور دا اردوغان نامزد دم پارتی هاتیه داین. بری بینرین هجاب سر روچین مبون اونها جمعی برفره یا بلتنا خواه جوارا پیشکش بکن و که ماده دست پیکی دا بود ایرون یکی گلانه یکو اف 138 سالن اف روش جالیه کارگران، کتکاران و سرانسری جهانه ده پیروز کردن او به آوای که گشتی ایران ما بشه که زیده جبو کارکران وقتان دیا او پیروزباهی او چالکین کو دیگه که گلانه ده پیک خاطیه ایرو یکی گلانه روشا کارکران یا جهانی بو به ویبونه گلی حریما باکور او روشتات سوریه بجوشه که مزن افروش پیروز کردن ده شاهیه ده کت او تیکوشینا سالان یا پارتیا کارکرین کردستان پیک که هات سلاف کردن او تیده هات دیار کردن کو برحی یکی گلانه و آزادی فیزیکی ریبر آپو مسوگر بکن.
Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi boneya roja karkeran ya cîhanî daxuyaniyek de û diyar kir ku karker hîmanê sereke ya rizgarkirina civakan e. Rêveberiya Xweser bi boneya roja karkeran ya cîhanî yekî gulanê daxuyaniyek de got karker stûna bingehîn a gihandina civakan e. Karker xwedî dîrokeke tijî a gihandin û pêşxistina civakan û rola wan di avakirina rizgarkirinê de jî heye. Her wiha hate destnîşankirin ku keda karkeran di dirêjahiya dîrokê de li gel modela global û anha hatiye imhakirin û rûxmê rola wan a pêşeng lê tenê weke alavê berhemdanê hatine xebitandin. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê di dawiya daxuyaniya xwe de karker bingeha xurt a hêza avakirinê ne û di tevahî aliyan de jî dibîne hêza xwe pêşandanê. Her wiha hate gotin Rêveberiya Xweser bi israr e tê bikoşe da ku civakiyê bigihîne û pêş bixîne. Berîbînerên hêja me got ne tenê li ser asta Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê li ser asta Rojavayê Kurdistanê li hem beşên diniyên Kurdistanê û hem jî li ser asta cîhanî bi awayekê giştî karker îro bi yek dengê bi yek peyamê li qadam bûn û bi taybetî jî li Bakurê Kurdistan û Tirkiye jî çalekiyên herî girseyên ku pêk hatibûn karkeran gotin ketiya me ya ji ber wê yekê gotin jiya me ya lê li hemberî van gotinên karkeran li nava bajarên Tirkiye êrişên وزقeke zêde ya polîsên rejima devleta Tirkiye pêk hatin û tê gotin tenê li Stenbolê bi nêzê 240 kes hatine binçavkirin. Li bajarên Bakurê Kurdistan û Tirkiye îro bi de hezaran karker ji bo yekê gulanê roja karkeran a cîhanî tevî hemû qedex û astengiyan hatin bahev. Li Wanê bi hezaran karkeran bi duruşmeya ketiya me ye gotiniya me ye cejna xwe pîroz kirin. Nûnerên sendîkayan ên li vir axivîn polîtîkayên şer û mîtîngeriyê yên li dijî ketkaran şermezar kirin û gotin. Êdî hewceyiya vî welatî bi rêveberiyekê ku alîgiriya kedê û demokrasiyê bike heye. Di mîtîngê de hevseroka giştiya Partiya Wekevî û Demokrasiyê ya Gelan dem partiyê Tolay Hatimoğlu jî got. Bi çareseriya demokratîka pirsgirêka Kurd bê para karkeran zêde bibe. Ve değerli işçi emekçi kardeşlerim, değerli kurum temsilcileri. Li bajarê Êlihê jî mîtîng di pêşengiya platforma KED û Demokrasiyê dest pê kir û kedkaran li wir daxwazên xwe qêriyan. Ketkarên bajarên Dêrsim û Dîlûkê jî yên ji bo pîrozkirina yekê gulanê da ketin û qadan anî ziman ku bütçe ji şer re tê xerckirin û ev bankkirin. Divê gelên me ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd têkoşînê mezin bikin. Ji bo pîrozbahiya yekê gulanê ya li Taksîma Stenbolê ku ji bo ketkaran bûye remza qada têkoşînê bi hezaran kes li Saraçhaneyê kombûn. Her yer direniş, İbrahim'den Taksim'e, her yer direniş, İbrahim'den... Hevserokê giştî, Tuncer Bakırhan jî tevî rêveberên partiyê ji bo bimeşin Taksimê berê xwedan Saraçhaneyê. Tuncer Bakırhan li vir banga têkoşîna hevpar li hemû komên civakê kir û got. Em baş dizanin ku heke em bikaribin bi rêya yekitî û têkoşîna karkeran têkoşîna demokrasî û azadiyê bînin gel hev wê bikaribin bingehekê xurt a têkoşînê ava bikin. Dema girseyê xwest cejna xwe li qada li Taksimê pîroz bikin, polîsan êrişî wan kir. Hat ragihandin ku herî kêm 216 kes hatine binçavkirin.
بله ایرویکی گولان روژا جشن کارکران کو به بونیجی لسرانسری جهانی به مش او چالکین جور به جور اف روش خاطر پیروز کرن به تایبتی تشتاکو ده چالکیان ده درکت پیش داخوازا کارکران جبو باشکرنا شرط و مرجین کار زیده کرنا موچینوان بو هر وحال لقاده کت خواری گندلی نحقی او به عدالتی لهمبری کارکران جی هات شهر مزار کرد. هر دروشا یکمین آمها گلانی دجی ایریشین دولتا ترکا قرکر او چتین وی ین سر هرمی هبو ایرو چارکدن گندوارین من بجی به چکین گران هاتن توباران کرن لعالیه کدن هزین رزگاری عفنی جی بیلانچوا نیسان یا ایریشین دولتا ترکیین لسر عفرین او شهبای اشکره کر لگوری وی ارتشا ترکو چتین خوان نوتو یک جاران ایریشی سهو حفت دورین عفرین او شهبای کرنه. لسر هرمی ایریشین داگرکریا دولتا ترک و چتین و رانا وستن. چتین ارتشا ترک داگرکر ایرودان نیورو گنده سیدای دیکه و باکور روجاوی ناوندا باجار من بجی بالانان توباران کر. ارتشا ترک داگرکر و چتین و درنگه شویجی گندین اسدی مشرف و نوهات این باجار زرگانیا کانتونا جزیره بوبیسان توباران کرد. دنجام توباران ده زیانین مادی گهشت عرض و زوین شینین گنده نابوری. هر وها ایریش دیجی گنده شوار خیا نافچه شرای عفرین جهبو. ارتشا داگرکر به بالافرین بمیروف به دو موشکان گنده شوار خیا نافچه شرای عفرین داگرکری بمبا باران کرد. ناوندارا گاندنا هزین رزگاری عفرینی بیلانچو ایریشین دولتا ترک داگرکر و چتین ویین کو دمها نیسانی ده لسر هرم عفرین شهبای پیکانینه اشکره کرد. لگور بیلانچوی داگرکران دنا برای 1 و 3 نیسان 2024 ده نوتو یک جران ایریشی 37 دورین کانتون عفرین و شهبای کرد. دبیلانچوی دهات دستیشان کرن کو ایریش به توپین اوبوس و هوانان، تانک، بمباوش، بالافرین بمیرو و بچک بکاتنه. دنجام ایریشان ده ونداهین جانی چینه بونه لزیانا مادی بکاتیه. بری بینرین هجاج آلیه هم آسمانی او جالیه بجاهی ده دولت ترکا قرکر و چتین وی لآلیه کدن جی لجین هریما باکو روشتات سوریه هریمین به اولاجی و جاری بریا شانین رازیین داعشی و هر وها به فن و فوتان به پلانین قریش هول ددن آرامیا هریم هی دی ببن لی
هێزن ئاسایشە ژێ بە خورتکردن و بزێدەکردن ئۆپەراسیۆنی نخوا ئارامیا لە هەرێمێدا بە ئسرارێک و بپارێزە هەر divê çarçoveyê de hêzên asayişê ragandin ku li bajarê Reqeyê bi operasyoneke taybet şaneyeka çeteyan ku ji 5 kesan pêk tê girtine ev çete jî ev şana weke şaneyeka herî xeternaktir ya li bajarê Reqeyê bû hatiye girtin binavkir li aliyekê de ne tenê ev li Minbiç li Tebqa û li Şehbayê jî bi operasyonên cuda hêzên asayişê 5 kesên din vê carê yên firoşkarên narkotîkê bikarhênerên wî ye û her wiha keseke ku pereyê sext e pêk anî û dixiz bazarê jî ji aliyê hêzên asayişê ve hatin girtin. Şaneyeke din û çeteyên Daişê li Reqayê ji hev hate xistin. 29 Nîsanê hêzên asayişê li herêmê operasyoneke berfireh pêkanîne. Navenda ragihandinê asayişê bi daxuyaniyekê li ser malpera xwe agahî parvekir. Navendê çeteyên girtî weke xetirtirîn çeteyên li nava bajar bi nav kirin û ev agahî parvekir. Bi operasyoneke serkeftên hêzê me şaneyeke çeteyan a ji 5 kesan pêk tê girtin. Navendê diyar kir ku destê van kesan di gelek bûyerên reşkujiyên li herêmê kulhemberî hêzên leşkerî û civakî pêk hatiye de heye. Her wiha bi van çeteyan re gelek çek û cevilxane jî hatin desteserkirin. Asayişa agahiya wê yekê jî da ku ev çete li keriyarên pêkanîne mûkir hatine. Wê di nava demên pêş de mûkir hatina van çeteyan biraya giştî re jî parve bikin. Li Minbicê jî du belavkerên nakortîkê hatin girtin. Navenda ragihandinê asayişê derbarê mijarê de daxuyanî nivîskî weşand. Di daxuyanê de hate diyarkirin ku 26 Nîsanê du belavkerên nakortîkê hatin girtin. Asayişê daxuyanî kirin piştî lêpirsîna wê ev kes ji bo dozgeriyê werin şandin. Hêzên asayişê li Şehbayê jî nîşan dan ku wê rê nedin planên qirêjiyên bi rêya nakortîkê civakê ji hev bixin. Di vê çarçoveyê de biştî agahî û şopandina di kes li herêma Şehbayê li ser sûc hatin girtin. Bi van kesan re 58 hebên kaptagonî hebûn. Li Tebqayê jî hêzên asayişê bazirganekî pereyên sext girt. Navendê ragihandinê asayişê bi daxuyanekî nivîskî ev agahî da. Hêzên me 22 Nîsanê li bajarê Tebqayê kesekî ku bazirganiya pereyên sext e û belavkirina wê dikir girtin. Di destê wî de $900 sexta hatin desteserkirin. Hêzên me ji bo ku li dijî wî tedbîr bigirin ew kes sewîqê aliyên eleqedar kere. Berêvînerên hêja duhme buwere parvekir bû ku Meclisa Gelan ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê vê carî qanûna rêvebirinê em wan bêjin qanûna dabeşkirina rêvebirinê erê kiribû ku divê qanûnê de guhertinên ku pêk hatine bi çi awayî bûn em ê îro bi awayekekîn ji be hewl bidin buwe bînerên hêja re parve bikin ji vir ku êdî sîstema rêveberiya xweser heykelê xwe dawiye werdigire û li gorî vê heykel êdî bajar diyar dibin, gund diyar dibin, bajarok diyar dibin, bajarê mezin diyar dibin û ev yek di nava demên pêş de jî dema qala herêmekê hate kirin, qala navê navçeyekê hate kirin li gorî sîstema rêveberiya xweser êdî navçe namayînin ev dibe bajar, bajarok, gund, mezra dibe çi em ê wê yekê îro hewl bidin buwe bînerên hêja re parve bikin li gorî sîstema rêveberiya xweser Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji 7 kantonan pêk tê ku ev kanton jî kantona Cizrê, kantona Firatê her wiha ya Minbiç, Tebqa, Reqa, Dêrazor, Efrîn û Şehbayê pêk tê di nava van kantonan de çi hene ew jî rêveberiya xweser ew jî êdî zelal kir li gorî rêveberiya xweser êdî her kantonek ji mezre, gund, bajarok, bajar û bajarên mezin pêk tê lê ji bo bajarek bibe bajar pêwîstiya wî bi şîniyekê bi çi qasî heye rêveberiya xweser di
قانونا مجلسا گلان یا حریم باکور روشتات سوریه یا کو د قانونا ریبری د هری داویه زلال کری قانونا دابشکرنی ده او جی زلال مخصد ناوی ده لګوري قانونا دابشکرنی یا ریبرنا مجلسا گلان کول سر اری کریه مزرعه دماکو نشتاجیان خو بقاسی صد کزبن افد به مزرعه دماکو جماره خوش صد و یک ایدی زیدت به حتی 5000 به افد به گونت دماکو ام بجین ج 5001 حتی 35000 افد به وجاری باجروک ج 35000 و 35000 کسی که حتی به قاسی 200,000 افد به باشار و لگوری قانونین کوهاتی اریکرین جی دماکو جمار ج 200,000 یکی زیده تر به وجاری جویاره باجاری مزن تیگوتن اف باجاری مزن به طایبتی و ده هلبجارتنین شارداریان ده باوک زلال در بکه پیش لگوری قانونین دابشکرین ین ریوبریان کو هاتنه اریکرین جی هر بوی آوایه لوی جاری ام تماشای ویه که بکن گلوم ده کانتونان ده چند باجار در کتنه پیش چند جی باجاروک در کتنه پیش او بوی آوای ام هم ببین ده سیستمی ده گوهرتنین بچه آوای پیک هاتنه جخوا ما لور جوار اشکره کریه که ما گوت ریوبریا خواسر هریما باکور روشتات سوریه یا ریوبریا خواسر جی 7 کانتونان پیک ده جی ملکلک ریس کریه لگوری ویم دابشکرین جی باجاری مزن مگوتنه باجار هیا باجاروک هیا گوند او مزرعانه لکانتونا جزیره دو باجارین مزن هنه و هر وها 15 باجار و 40 باجاروکان پیکته لکانتونا فراتی باجاری کوبانه مدوجی راگانده بو که باجاری مزن هاتیه دست نشان کرن هر وها 5 باجار و 10 باجاروکان پیکته لدرازوری جی باجاری مزن نینه 5 باجار و 21 باجاروک هنه لرقای باجار کی مزن 3 باجار و 14 باجاروکن لتبقای باجار مزن تونه 3 باجار هنه و هر وها 6 باجاروک جی هنه لمن بيجي من بخوا باجار کی مزنه هر وها 2 باجارن وی و 4 باجاروکن من بيجي هنه و هر داویه جی ام بجین کانتونا عفرین شهبای ج باجار کی مزن عفرین پکته هر وها 7 باجار و 9 باجاروکان پکته اف لگوری قانونا دابشکرین یا ریوبریا خواستر کو مجلسا گلان یا حرم رشاندی اولسر لهفکرین پیک هاتی بو مخواست انوان آگاهیان جی بو بینرین هجارا پار و بکن شخوام لگوری باجار و باجاروکان و باجار مزن جن نفوسای بچاوایه ما اوجی بو بینرین هجارا پار و کربون هم در بازی نوچا خویا دریزی ده دبن نوچامه دریزی ده جی تکلداری تجرید آل امرالی یه هر تکلداری وی که جی اندامی کنسیا ریبر آ کماجواکین کردستان کجا که مصطفی قراس جاره کردن بالکشان لسر حلوست و بیدنگا سیپیتیا تفی حموم نرازیبونین لناوا کردستان و دروی ولات و لسرویه که جی قراس و باوه که اشکر آنیزمان کو سیپیتی جتشته که دترسه لی جبرویه که راپورا خواه اشکر ناکه لی لهمبری ریبره که کو اوقاسی جن و جوان لپیده چه گرتنا ویا دزندان ده جی ایدی نپیکانه اندام کنسر ریوبر آکجکی مصطفی کاراسو بجداری برنامه مدیا haber TV bu Orojef Nerxan. Müzakere gibi de oluyordu ama öyle Türk devletinin müzakere yapma gibi bir yaklaşımı zaten Mustafa Karasu diyar kir ku li ser rêbera protejîtekê tam tê meşandin û got. Li ser rêbertê ne salin tecrîdekî tam heye. Eger tecrîda li ser rêbertê divê asî de tê meşandin bêguman Awropa jî ji vê yekê berpirsiyar e. Dadgeha mafên mirovan a Awropayê Konseya Awropa Komiteya Pêşîgirtina li îşkenceyê CPT berpirsiyar e. Wan ev sîstem avakirin. Ev sîstem di navbera Awropa, dewletên Yekbûyîn Amerîka û Tirkiyeyê de hate avakirin. Mustafa Karasu di dûmdariya nirxandinê de behsa daxuyaniya spîtî jî kir û hadiman. CPT'ye daxuyanî da ji xwe Ömer Öcalan jî parêzer jî çûn. CPT got em nikarin daxuyanî bidin. Eger Tirkiye desturê bide em dikarin daxuyanî bidin yan jî eger li Îmralê binpêkirina mafê mirovan hebe hingê dadgeha mafê mirovan a Awropayê berpirsiyar e. Ev îzahat nîşan dide ku zehmetiyê dikişînin. Dibe li hemberî CPT tekoşîna hiqûqê dikare bê meşandin. Lê belê ji bo encam bê wergirtin xwedî derketina li rêbertê hîn bêtir giring e. Mustafa Karasu xwedî derketina li rêbera bû ya jaliyê ger ve nirxand û hanî ziman.
خودی درکتنکه گلک مزن هیه. خودی درکتنا لریبرتی وهین مزن ببه. جن جخوا وهین بیتر خودی لریبرتی درکوین. ریبرکی کو جن دوی آسیده بخورتی خودی لی دردکوه زحمت کو لزندان بیهشتن. شکاندنا زختا لسر ریبرتی به خودی درکتنا جنان دبه. Türkiye arasında Mustafa Karasu diyar kir ku divê yekê gulanê weke destpêka demekê nû bênir xandin wiha bidawî kir. Divê êdî zext metingeriya ji 12 îlonê vir ve hatiye afirandin bê şikandin weke pêvajeyekî nû ya ku xurtkirina têkoşîna demokrasî û azadiya Tirkiye bênir xandin. Divê yekê gulana îsal weke destpêka demekî nû bênir xandin. Li ser vê bingehê ez bang li gelê Kurd dikim ku qadên yekê gulanî dagre bi gelên Tirkiye re bi karker û ketkarên Tirkiye re bi jinan re têkoşînê mezin bike. Serokwekîla Koma Dem Partiye Gulistan Kılıçkuçyê li civata giştiya Meclisa Tirkiye têkildarî binpêkirinên li Îmraliya axivî û ev pirs kir. Hûn li Îmraliyê çi vedişêrin? Hûn çima li Îmraliyê tecrîdê pêk tênin û bi tecrîda li Îmraliyê re hûn dixwazin çi bikin? İstanbul Milletvekili Numan Kurtulmuş'un Parlamenterên Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partî ji bûrakirina tecrîda li dijî rêber Abdullah Öcalan serî li serokatiya Komîseriya Lêkolîna Mafê Mirovan a Meclisê îhîkê dabûn. paradigmasını aslında hep beraber inşa edebiliriz. Bunun imkanı Serokvekîla Koma Dem Partiye Gulistan Kılıçkoçî di civata giştiya Meclisa Tirk têkildarî bersiva Wezareta Adaleta Tirkiya derbarê rêber Abdullah Öcalan da axivî. Gulistan diyar kir ku bi salana hevdîtinên parêzer û malbetan ji aliyê desthilatdariyê ve hatiye astenkirin û got. Wê demê bersiv bidin. Ji heftê tebaxa 2019 ve çend caran hevdîtin bi parêzeran re çêbû. Çima parêzer û malbat nikarin biçin Îmraliyê. Gulistan daxuya kirin ku li Îmraliyê tu mekanîzmayên kontrolkirinê yên ser bixwenînin û wiha duban. Spîtî tê diçe Îmraliyê ve digere rapor amade dike em dibêjin bila rapora xwe eşkere bike Tirkiye destûrê nade jî. Em dipirsin hûn li Îmraliyê çi diveşêrin? Li Îmraliyê tecrît û îşkence heye. Hûn bi vê tecrîta Îmraliyê re dixwazin çi bikin? Divê pêşî desthilatdar bi xwe bersiva van pirsa bide. Bi gotina tecrît tune ye tecrît ji holêra nabe. Em ê teqes welatekî azad û demokratîk ava bikin. Gulistan Kılıçkoçî bank li parlamenteran kir ku li hemberî îşkenceyê bêdeng nemînin. Li aliyekê din biroya hukûqiya sed salê bi daxuyaniyekê re gihand ku berdana girtî Veysiya Aktaş salekê hatiye talûq kirin. Ne dengî bihîstiye, ne şexsê wî dîtiye. Xuşka Aktaş, Sabiha Aslan bertek nîşanî vê biryarê da. Sabiha Aslan anî ziman ku ew bi dewletekê ku hukûq, adalet û wijdan nas nake rûbirûne ev tişt got. 8 salin em nikarin birayê xwe Aktaş bibînin. Em bi şev û rûj mereqa wan dikin. Erteş, nexweşiyê, keraset çêbû. Lê me agahî negirt. Dayîka min bi hêviya 6 sal qediya wê were li benda birayê min bû. Lê wan hêviya diya min jî dizî. Sabiha Aslan bank li saziyên sivîl û partiyên siyasî kir ku li dijî tecrîta li Îmraliyê hestiyar bin. Endamê konseya rêveber a Kecekê Züberi Aydar û her wiha hevserokê Kongra Gel Remzî Kartal diyar kirin ku divê deriyên Îmraliyê vebin û wiha hata gotin rojava me ya herî girîng rewşa rêber Apo ye bi sûdwergirtina ji derfetan em dikarin dewletê mecbûrî rêber Apo bikin û deriyê Îmraliyê jî vekin. Rêber Apo 25 salin li girtîgeha Îmraliyê dibin tecrîdeke giran de tê ragirtin. Zêdeyî 3 salin jî ta agahî jê nayê wargirtin. Ji bo agahî ji rêber Apo bê wargirtin, bêna ber çalakî dewam dikin. Endamê konseya rêveber a Kecekê Zübeyir Aydar û hevserokê Kongreya Gel Remzî Kartal têkildarî pêngava ji Abdullah Öcalan ra azadî ji pirsgirêka Kurd ra çareserî ya ji aliyê dostên Kurdan ve hatiye destpêkirin ji ana fêra axivîn. Anaha civata giştiye kenekê de xalekî jî rewşa serok Apo Endamê konseya rêveber a Kecekê Zübeyir Aydar destnîşan kir ku zêdeyî 3 salin agahî ji Abdullah Öcalan û hevalên wî nayên wargirtin û ev tişt gotin.
اف جبو ما پرسگرک که مزنه اف روژاوا همو کردانه روشا گرتین سیاسی بسالانه روژاوا سرکه یا جواکا کرده روشا ریبرا پو روژاوا ما یا هری گرینگه آزادیا ریبرا پو آزادیا همو کردان و کردستانیه خودی درکردن آل ریبرا پو جبو ما وظیفه که سیاسی مروی و اخلاقیه دوی هر کس خودی لیوه که درکوه وقتی زانین کمپانیا جبو آزادیا ریبرا پو چارەسەریە پرسکەریکا کورد هەفسەرۆکێ کۆنگرەیا گەل رەمزی کارتال jî diyar kir ku pêngav derbasî qonaxeke nû bûye û ev tişt bilêv kir. Pêngava azadiyê bi taybetî li qada navneteweyî bandoreke mezin afirand û deng anî. Ev rewş bi taybetî di rojeva kenekê de ye. Lê ji bo me tevgera siyasî ya Kurd bi taybetî li ser navê yên li derveyî warê dijîn. Sala 2024 hem ji bo azadiya rêber Apo hem jî ji bo me saleke stratejîk e. Bi sûdwergirtina derfet û fersendên nû em dikarin vê konsepta nû ya dewleta faşîst pûç bikin û dewletê mecbûrî rêber Apo bikin û deriyên îmraliyê vekin. اندامی کنسیار رهبر کجکی مصطفی کراسو تکلداری هولدنین رژیم اردوغان یا جبو خسب کرنا ارادیا گلی وانی آگاهی نو پاروکرن کراسو دازانین کو میتی راپورا کلسر مجاری دا اردوغان او جره گوت اگر مزبطه جبو دم پارتیه نی داین ولی گلیک باجغران چارکی پیک ورن وی ترسی هشت کو اردوغان نچار بمینه مزبطه جبو دم پارتیه بده. Dünyada 1 Mayıs'larda Endamê konserê ve bir akecekê Mustafa Karasu di bernameya Medya Haber TV de qala gelek rojevan kir têkildarê hilbijartinên xwe ciyên siyekê adarê jî nirxandinê nû û balkêşta. Mustafa Karasu anî zaman di hilbijartinê de fikir û şerê taybet yê ku AKP têk naçe hat şikandin û ha got. Lê belê divê mirov nebêje divan hilbijartinan de wê her tişt biguhere. Baxçelî bi eşkere got, me ev welat bi hilbijartinê ava nekir. Erdogan jî xwedî heman fikrî ye. Lewma divê ev hilbijartin weke serkeftinekê, weke destpêkekê bêdîtin. Lê belê şaşe ku mirov bibêje bi vê hilbijartinê re wê her tişt serrast bibe. Bi domdarî, Karasu balkîşande li ser hewildana desthilata AKP MHP ya ji bo carekê din desteserkirina şaredariya bajarê mezin yê Wanê ku namzetê Dem Partiyê Abdullah Zeydan bi ser ketibû. Mustafa Karasu bi bîr xist ku ger têkoşîna hêzên demokratîk nebûya, ne tenê li Wanê wê bi demî re li Kurdistanê şaredariyên din jî bihatana desteserkirin. Karasu anî zaman ku di rapora mîtê dayî Erdogan de wiha hatiye gotin. Ger li Wanê mezbeteneyê dayîn piştî çend saetan piştî fitarê di serî de Amed wê hemû bajarên Kurdan rabin ser piyan. Navenda mîtê ev rapor da Erdogan. Helbet ji bo hikûmet bi rewşekî wiha re rûbirû nemîne, Erdogan ji serokê Yêsekê re got demil dest mezbeteyê bidin Abdullah Zeydan. Di vê çerçûveyê de endamê konseya rêvebir a kecekî Mustafa Karasu îşaret bi hêza têkoşîna hevpar kir û bank li hemû aliyên demokrat kir ku îtîfaqên xwe pêş bixin û beşên hîn berfirehtir bigirin nava xwe. Bilinçli ya da bilinçsiz. Bazıları da bilinçsiz söylüyor yani. Bi 20 Nîsanê re dewleta Tirkiya dagirker li Metînayê dest bi qonaxeke nû ya êrişên xwe yên dagirkeriya li ser xaka Başûrê Kurdistanê kiribûn. Gerîlayên HPG û Yêja Astarê jî bi çalakiyên bi bandor hewl din xaka Başûrê Kurdistanê ji êrişên qirkeriyên dagirkeriya dewleta Tirkiyê biparêzin di çalakiyên herî dawiyê de HPG ragihand ku 13 leşkerên dagirkeriya dewleta Tirkiyê hatine kuştin. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê di çalakiyekî serdegirtinê de 13 leşkerên Tirkiyên dagirker ceza kirin. Navenda ragihandin û çapemeniya HPG têkildarî çalakiyên gerîla ev agahî parvekir. Li herêma Metînayê siyê hezîranê li qada berxwedaniya Şîlazê hêzên me ji du baskan ve li dijî dagirkeran çalakiyekî Kurdineyî kirin. Di encama çalakiyê de 12 dagirker hatin cezakirin, dagirkerek din jî bi sekwaniyê ji aliyê baskê duyemîn ve hate cezakirin. Her wiha HPG da zanîn li herêma Rojavayê Zapê jî 29 û 30 Nîsanê gerîlayên Yêja Starê li dagirkeran dan liv û tevgera dagirkeran rawestandin. Derbarê êrişên dagirkeriyê de ji HPG eşkere kir ku artêşa Tirkiye di navbera 28 û 30 Nîsanê de herêmên Zapê û Xakurkê 12 caran bi balafirên şer bombebaran kiriye.
د انجام وان ایریشان د هپګ راګهاند کو 28 نیسانه سه ولاتي سیویلین جروشلات کردستان لقاده خنر اجور ال حرم خاکور کې شهید بونه هر وها داوی هپګ دیار کر 27 نیسان ج ارتش ترک داگر کر در دورا گوند دمکای ل حرم کشانه بمباران کر پشتی ویجی هزن عراقی لبر بجیه بون هر دولت ترکیه قرکر لباشور کردستانی لدژی کلبرین جروشلات کردستانی ایرش پیک آنی لگوری آگاهیان ده انجام ایرش ده دو کلبر هاتنه کشتن دولت ترکیه داگرکر ادعا کرد که ایرش لدژی گریلین آزادی کردستانی پیک آنیه لهما هپه گجی به داخلینی که ادعاین دولت ترکیه درامات اوگوت ده ایرش ده سیم روین مین سیویل این جروشلات کردستانی شهید بونه. د 28 نیسان ده دو کلبرین جروشلات کردستان ین بناوی احمد حیدری و رسول چکال ین خلک سردشتی در باس سینوری جاین خیره و لولان ین سرباجارو که سیدکان بون. حزانین کو هر دو کلبران جی ده انجام ایریشین بالافرین شهرین دولتا ترک آداگر کرده جیانا خواهج دستانه. دولتا ترکیه پشت ایریشی ایدا کرکو ایریش لدیجی گریلاین HPG هاتیه گرین. HPG جی بداخویانیه که نویسکی ev idayên Türkiye derewand. HPG têkildarê mijarê ev agahî parvekir. 28 نیسانه لقاده خنر اجور ال حرم خاکور کې بالافرین شرین ارتش ترک داگرکر ایریش بیکانین د انجام بمباردمان ده هات اداگرن کو هزین ما ونداهی دانه لبله نوچین ارتش ترک داگرکر به تمامی درون دوی بمباردمان ده تشتک به هزین مناتیه لبله ده انجام بمباردمان ده سیم روین مین سیویل این روشلات کردستان شهید بون. قیمقام باجاروکی سیدکانیا başvuru Kurdistan'ı İhsan Çelebi jî êrişa li ser kolberan piştras kir. Li gorî agahyan cenazeyê kolberan hîn jî li cê ku êriş pêk hatiye mane. Hate ragandin ku malbatên her du kolberan jî ji Rojhilatê Kurdistanê berê xwedana başvurê Kurdistanê da ku cenazeyên zarokên xwe bigirin. Lê çekdarên gerêdayê PDK rê nadin malbat cenazeyê zarokên xwe ji cê êrişê bigirin. بله پدکه ده نوا هولدانی ده کو هلبجارتنا پارلمانتویا باشوری کردستان باش بخالی یکیتیان اجتماع کردستان یعنی که جید بیجه اوی هلبجارتن ده دما خوده ورل دارخستن اندام مکتب سیاسی یا یعنی که ریواز فیاق دا زنین یعنی که به اصرار کو هلبجارتنا پارلمانتویا حریما باشوری کردستان ده دما خوده پیچ ور اوگات نچیروان بارزانی نکاره هلبجارتنا حریمی باش بخا اندام مکتب سیاسی کتین اجتماعی کردستانی و سروک بری یا پارلمانتویا باشور کردستانی ریواز فایق دیار کرکو هلبجارتنین باشور پاش ناکوه. ریواز فایقای ده پیمانه که لیگل مدیایانه که ده بحث هلبجارتنین پارلمانتویا حریم کردستانی و هولدان پیش خستنا هلبجارتنا کره. ریواز فایق دازانین کو اصرار بونا وان آل سر لدارخستنا هلبجارتنی یاد دما خود گریدا بونا وان او بریارا انجمن سکرتا دیاین کیو اویه کد. دجوین ده پرانیا دنگان بریا هاتن داین کو هلبجارتن دما خود پیکوره. اف گوتن رواز فایق دمکی دیه کو پدکی قالا باش خستنا هلبجارتنان دکه. جبو في سروك هريما باشوري كردستاني نيچربان برزاني جبو پاشخستنا دما هلبجارتني سردانا بغداي كره لغوري آگاهيان برزاني جعراق خوستيه بسروكي ينكي بافل طلباني را بجفن ويجي جبو پاشخستنا هلبجارتنان راسي بكن پشتي سردانا برزاني هاترا گاندن دبكو دما هلبجارتنا ورا پیشخستن لي حطانها آليين پيوندي دا تيكلداري مجار داخلاني ندا ریواز فایق لسر هولدان نیچروان برزانی ینجبو پاشخستنا هلبجارتنی آخوی و افتشتانی زمانه. لگوری فکران من آیاسایی دستلاتا سروک هرمی یا پاشخستنا هلبجارتنان نینه. تنی دستلاتا وی هیا کروجا لدارخستنا هلبجارتنان دیار بکه. ام بخوا آلی گرن کو هلبجارتن دما خوده دده حزیران دوورن لدارخستنه. اندام مکتب سیاسی یعنی که رواز فایق دیار کرکو هموری گزن لدارخستنا هلبجارتنه که بتون درست آماده یفگود. کمیسیون ویاسا هیه همو هزین سیاسی جبو پدکی جبو هلبجارتنان آماده نه.
بله هر باشوری کردستان هم دوام بکن سلیمان احمد حوالی می روزنامه‌وان جالیه پدکی و کوهاتی رواندن اف 109 روزن به تو آوای آگاهی جنای گرتن هری داوی کمیته پاراسنا روزنامه‌وانان او کمیته مینا درباره دیارکرنا چارانوسا روزنامه‌وان سلیمان احمد داخوازک لزگین پیشکشی کمیته ونداهیان نتوین یک بوی کر کمیته جه نتوین یک بوی داخواست کر کو چارانوسا سلیمان احمد ورا اشکره کرن ده همان دمیده چالاکوان او اکادمیسیانین باشوری کردستان جه داخوازا بردانا سلیمان احمد کرن. لباشوری کردستانی بن پیگرنین لبرانبری روزنامه‌وانان دومن. هنگ روزنامه‌وان به کتو توانه کبن ده گرتگاه هندنه. کمیته پاراسنا روزنامه‌وانان و کمیته مینا د دربار دیارکرنا چارانوسا روزنامه‌وان سلیمان احمد داخوازک لزگین پیشکشی کمیته ونداکریان آن توین یک بوی کرن. کمیته تمنا پاراسنا روزنامه‌وانان د مالپرا خویا فرمی در آگاهاند کو به هماهنگی لگل کمیته پاراسنا مافان یا مینا داخوازک لزگین پیشکشی کمیته ونداکریان آن توین یک بوی کرنه. کمیته داخواز کرنه کو چارانوسا روزنامه‌وان سلیمان احمد ور اشکره کرن. هات دست نشان کرن که روزنامه‌وان سلیمان پشتی سردان مالبات خال سوریه کر وگرا باشری کردستان هات گرتن جوی دمیده دستلاتداران جه و تومتا کو گر هبه لسر اشکره نکرنه. چالاکوان و اکادمیسیانین باشری کردستانی تیکلدار روشا کار روزنامه‌وانی لباشر و مترسیا کلسر جان روزنامه‌وانان هیا آخوین. بنامالا بارزانی روی رشو رسوا و شرمزار دکم که دبینی ده سالان درج ده حتی وگاوه هندی ده آخوین ده هر چالاکوان سیاسی تاکور زردشتی دا زانی کو بنیمالا بارزان هر جاری دوی خود بکن بحثا آزادی روزنامه‌گری دکن لی لباشری کردستان آزادی کری بچوک جی نشتنه. ولسر بنامای آزادی هاتی ندام مزرندن دروشمی آزادی بلندکن ناوی خوب آزادی دردخین. زردشتی بالکشان سر روشا روزنامه‌وان سلیمان احمد و گوت بنیمالا بارزانی روزانه لبرانبر روزنامه‌وان سلیمان احمد سوچ دکه کو اف زیرتری شش مهنت آگاهی جنای گرتن مترسیا ترور کرن و شهید خستنا وی هیه کس نزانه جبر کو حتی وی آسی تاوان بارن بینی هستا بارد بوی که هشتا هندی هرشو مترسی لسر روزنامه نوسان هیه لعنه کانی ده صلاة دیاره مجاری ماموستیا زاننگه دکتر هنر رسول جی گوت از تقص دکم کو چاپمنی آزاد بختواری پیدا دکه دوی دستلات بخواجی پیشگیری چاپمنی بکه دا کو شفافیت و آزادی فکر و رامان چی ببه. حزب السیاسی کان همویان هاوکار بن لوی که لهریم کردستان ام بارودوخی که هی سبار براگانی زیاتی برو پیشو بروا. د دوام ده دکتر هنر رسول دا زانین کو او جبر بن پیکرنی کل باشری کردستان لبرانبر روزنامه‌وانان چی دبن به فکاره و گوت گرتنا روزنامه‌وانان مترسیه لسر تواهی جواکی. برهمین ویژه ین کردی بدهی سالان نجالیه دستلات رژیما سوریه و ندهاتن چاپ کردن او هر تم اف یک جی دبو سدما کو اف برهم د تاریتی دبمینن او بر بتونه بونی و بچن لیرو اف برهم لقادا چاندا کردی به درستی دردی کبن هولی تبی زحمتی او کم درفتیان دیساجی او ویژه بر بریا خویا راست ویا دیوان ویژه یا باکور وشلات سوریه لباجار دیرکی سیامین هفته ویژه لدارخست به ویره جارک دین گرینگی ویژه کردی درکت پیش. ده هفته ویژه ده گرینگی که مزن جبو ویژه آستاوی بلاف کرن و چاپ کرن آوی هات دایم. جنویسکاران ملوان رسول لسر روش ویژه لحریم آخوی و گود. روش آلوزه جبر کو ده قوناغه که زحمت را در باز دبه. سدم جی اوه کو گل کرد و گل اندن ده زحمتین ویژهی و زوردستی ویژه را در باز دبن. دستلاتا لسوریه گلک سیاستین دجبری چاندا کردی و ویژه کردی بگشتی دان مشاندن. حتی نویساندنا به زمان کردی جی چالکیا سیاسی دجبری دستلات دهات حسباندن. ده انجام وان سیاستان ده گلک نویسکار جی هاتن گرتن چاپ کرنا پرتوکین کردی هاتن قدغه کرن و ری لبر وکرنا چاپخانه آن لحریم جی هات گرتن. پشتی شورش 19 تیر مه ایدی ویژه برس بو و کت ریا راست آبر با آواکرنا چاند ویژه که درست و کوپابندی دوزین گلبه. پشتی زیادتری 10 سالان نها هم وقتی آواکرنا یکیتی و شانخانه ویژه‌ای ده قوناقه که گرینگ پیشکتنا چاندی را در باز بن. نسکار و بردف که ناوند دیوان ویژه یا هرمه نریمان عودی دربار مجار ده افتش پاروکر.
بيجن اريم بيجنا ده سالين داويه ده گشبونك چی بویا سرکفتنك چی بویا پیشکتنك چی بویا دواري وجاي ده دواري نویسی ده جبر کو دي هن درفت هنا هن ريوري بازي ما هنا زمان ما كردي دي هنا كي امبونه بهساني وسربستي دي كارن برهمي وي چاب بكن هروها نویسکار روزنامه‌وان و ورگر عباس موسی جی لسر روشا ویژه کردی نرین الخوانی زمان ویژه ما ایرو ویژه که تأسته که ام بیجن بی مقبوله لگور در فتا گرک هین باشتر و زنگین تر با لی تبولوژی ام بینن باشه دعالیه مجارده مجارین پرانیا نویسن د وی بعد ساله بوریدا گریدای مسئله جنگی و شرم یعنی جبر ام روشا که دباستن او روشا اوارتاش خوی نویس جی و گلکی وی باندور لیبی آستاواجی ام بیجن بله بینرین هیجم نوردگیجین داوی بلتن آخواه ساعت 7 او دبیجین حتی نوچلمین داوی روشه ساعت 23 داوری تجاوه ببینید نوا خیر و خوشیده هر شاد بخوار